List to bari list, list. Nini asli excuse ang sini nini. To bari ang nang list ai. Sorry. Sir, chwng oro tini bagwi chini media department khe sijak. Chini tabuk state o je last rogo phaino chwng 15 August ni advertise rok manjak, hwnkhe o khebo phaino bwskango 15 August tongo, indigenous tongo. Tei kaisa third point hwnkhe chini media working. Yakungo bachao manna manna tani hwnkhe media house o samung khai to chini Tiprasa media rok family chalok manna moton. Mane abo state o bo ya, wanjwi rok bisingo bo abo hai kom. Point khe health insurance state rogo bo rwo, abo hai kheno oro bai khaijak nang. Hwnkhe tei training rok waisa phano oro organize khaijak. Je chwng oro organize khaimani training kha oro PIB department theke se khaijak. Mane o ADC. Tabuk 6 number sir, 6 number tei kisa sana muchungma khe, chini Maharaj ni muchungma to Khumulwng city no mall rok wngwi tongo. O jaga o press conference hall, meeting khainai rok, different organization rok khai mannai jak. Tei kisa hwnkhe 7 number ni je point o je, training and workshop samani. Tiprasa media rok kwtal kwtal. Tabuk media thik no twi knowledge kwrwi, chini jurisdiction no twi chwng sai manya. Khoroksa minor chwrai ni face phunugwi rwo. Kaisa allegation phaikha hwnkhe no bini mwkhang photo rwui Facebook o post khai rwo. Kintu abo manya. Hwnkhe aboni effect chwng jotono society wngwi tong tongo. Norok hai. Abo 2 mas ni phano wngthung, 6 mas ni phano wngthung, certificate bo rwjak thung. Bobo kaisa certified certificate mankha hwnkhe ulo aboni bisingtwi Twi rok phaikhe cha wngya kho. Aboni bisingtwi no, sir, nini twi tabuk to, jehetu chini media tei Press Club, duita organization, tinta organization. Je sakta mung sakta tongo. Actually, একটু জানলাম যে, বাইরে হয়তো কিন্তু এডিসি তরফ থেকে তো এখনো অবধি আজকে 3, 4 তারিখ হয়ে গেল। আমি এখনো অবধি Actually, policy তো ঠিক আছে, এখন অবধি ফাইনাল করা যাচ্ছে না, ওরা সময় দিয়েছে। সাথে আমাদের কমিটিও এখন তো জানাইছে অফিসে। আর কি, বুঝছেন? আমরা একটা মানে চাপ করছি, আপনারা যদি কয়েক জানান, এখানে ঠিক করে ফাইনাল করে দাও। এর মধ্যে আবার তো তারা তো এলসিএস এনেও গেল না, আইসা অন্য কোন মানে এটাও তাদের কোনো বাধা, মানে আমাদের নিজস্ব পলিসি করা যাচ্ছে না। যতদিন অবধি আমরা তো আগে থেকেই স্টেটের পলিসিকে ফলো করে চলছি। তো স্টেটের পলিসির মাধ্যমে অপারেশন তো যেগুলো এক্সিস্টিং নেই, যেগুলো স্টেট, যেহেতু স্টেটে আমরা ফলো করি, ফলো করলে ভালো আর কি। তো আমাদের যে অথরিটি, টিটিএডিসি অথরিটি, তারাও নতুন কিছু করতে চাইতেছে, করতে পারলে তো খুবই কিন্তু এখন যেহেতু নতুন করা যাচ্ছে না, এত তবু তো এডিসি, রাজ্য সরকারের পলিসিতে চলবো। কি করে? তার থেকে আপনারা বেশি জানেন। যাই হোক, স্টার্টিং তো চেষ্টা করবো আরো যাতে ভালো করা যায়। এটা আপনার এখানে আইসি কারণেই সিএম সাহেব ঠিক আছে, এই দপ্তরের মন্ত্রী বা সিএম চার্জও আছে, তবে উনি যদি কাজ করার সিস্টেম জানা না থাকে, এক্ষেত্রে বাইরে থেকে বা আপনি যেহেতু ডিও হিসাবে গাইড দেওয়ার দায়িত্ব তো কিন্তু আপনার। আমি অবশ্যই তাহলে কথা বলবো। Video kaham khe. Aro sakhe. Video khe nai. Chwng sir, CM sir no bo kaisa memorandum yapharmani tai. Bini copy tu tongo. Omo to furniture na? Minimum jeti nang furniture. Bwswk rang nangnai? Abo le chwng estimate khaijakliya, aro market ni value. Okay. Mane to sir, age estimate to mokha ekটু কম no, karon temporary no. Conference hall o ba jekhane press meet khaio, press meet khai background o tongnai. Abo kisa nwng khai, ha? Design. Already CM ano saka process khlai khai do. Obo tini side bo chwng memorandum ma tabuk alada chini press club ni alada demand to. Seven points. Kisa koyekjon phan sini ri sin sir. Bo to Khumulwng Press Club ni president Angsumoi, sanai to phaijakno. Yang vice president, Pastor Nripen Debbarma. Yang to Manas Company Malik, plus secretary. Hanif. Oro sel to. Bo Hanif Ali, Rising Tripura ni owner. Acha, acha. Yang to Shekhar tongo, Search India channel ni editor. Yang to Bobin, bo sao bo to MS24 o anchor khaio. Maximum to channel staff rok, bo da. Chwng salsa swk, Chini kunu sibu bai chwng media rok aswk close rok khai. Chwng to sai mano nini samung bai level tong rok. Nini bagwi khub tang rok tang rok. Nini bagwi nwng tongsa chini. Chwng jotono sai mano chini society development ni bagwi, chini community development ni bagwi media ni samung belai kotor kuk. Aboni bagwi chwng Khumulwng Press Club tini chini Tiprasa society no, chini Tiprasa jati dophano teibo kuchugo twlangnani bagwi nangkukmani samung wngkha media no, Tiprasa media no develop khaidi. A sanmungo chwng tini ADC ni Chief Executive Member, ADC ni CEO, tei obo hai kheno TTADC ni ICAT bedek ni PO bai chwng deputation yapharkha, chwng malailaikha, chwng kok salaikha. Obo hai kheno puila bono chwng ADC ni CM Mwchang Purno Chandra Jamatia bai kaisa deputation o thanglaimani. Chini sanmung wngkha kaisini sanmung, 7.7 demands no twi chwng tini CEO ni thani kaisa deputation yapharkha. Chini press club ni president tongo, press club ni vice president, assistant secretary, obo hai kheno chini executive body, press club ni joto adong rok tongo. Chini sanmung rok ni bisingo ek number sanmungo tongo, state o je advertisement policy ni bisingtwi media house rokno, media rokno advertisement rwjakmani hai, fund rwjakmani hai, chwng ADC o bo kwtal policy khlaijak thung, abo hai khe sanmung tisamani. Tei obo hai kheno regular media house rokno, media channels rokno advertisement provide khlaijak thung, rwjak thung hwnwi. Obo hai kheno chini Tiprasa media rokno, chwng jotono sai mano, chini Tiprasa media rok kwbangma channel o, Bangla channel o, Bangla newspaper o, Kokborok rogo bo samung khai baio. Phiya ba financially belai khe weak, chwng sustain khainani bagwi belai kuthuk. Aboni bagwi ADC haphangni bwkhaktwi financial assistance, financial help wngwi mano, loan wngwi mano, one time financial assistance, abo hai rogo ADC haphangni bwkhaktwi khlaijak thung hwnwi. Abo hai kheno chini satta point no sanani hinkhe to lernai, teibo tongo chini sanmung rok ADC ni bwkhaktwi workshop khlaijak thung, training rwjak thung, tangwi hinkhe chwng jotono sai mano social media ni time. Chwng tabukbo media ethic no twi jotoni knowledge kwrwi kho. Chini jurisdiction bwswk jora twi, chini dari kong bwswk jora twi chwng sai maya kho. Kaisa news content mankha kheno Facebook o, YouTube o upload khlai rwo. Hwnkhe abo chini society o effect wngo. Abo chini bwrwi bwsarok thani effect wngo. Aboni bagwi abo hai rok thani katinani bagwi chini Khumulwng Press Club ni sanmung obono Khumulwng TTADC ni bwkhaktwi kaisa workshop ya khe ba training program khlaijak thung hwnwi. Chini sanmung rokno twi CM saheb belai khe khatong thokjakha tei kok rwkha dakti no norokni sanmung rokno sukrubjaknai. Tei obo hai kheno chini Khumulwng Press Club bo dakti no upgrade khlainani bagwi press conference hall, chini furniture bebak miliwi kaham no kok rwkha tei chini ADC ni CEO CK Jamatia, bo bo belai khe chwng bai malai khapang srangjakha, kha tongthokjakha. Bini bisingtwi jeswk mansak bo Khumulwng Press Club tei chini Tiprasa media rokno chubachu khlainani bagwi bini chubachu tongnai hwnwi sai khna rwkha. Aswkno hambai.